好啦，咁上堂我哋講完 variant triad 啦，咁今堂咧就講一啲好類似嘅嘢，就係 modal interchange。咁 modal interchange 咧可以話好類似，又可以話完全係兩回事，因為其實我哋都係用緊好多 variant triad 嘅 chord， 但係咧就用喺 major 嗰度。我哋可以望一望呢個表先。咁呢個表咧之前都有 show 過俾大家睇咧，就係睇 C harmonic minor、melodic minor 同埋 natural minor。究竟係包含咗啲乜嘢 chord 喺裏邊嘅？咁其實咧，我就特登寫埋 C major 喺最頂呢一度嘅。點解咧？嗱，我哋可以望一望 C major 啦。咁呢度1、2、3、4、5、6、7 chord 啊，1、2、3、4、5、6、7 chord 齊晒。咁你個 progression 咧，基本上你可以 from 1 chord 去2 chord 去5 chord， 再翻去1 chord。咁其實你會留意到咧，其實C major 嘅5 chord 係 G7，C minor 嘅5 chord 都係 G7， 除咗 variant triad 嗰個係 G minor 之外。咁其實如果我講緊去 tonic 係經過1 chord 去2 chord、2 chord 去5 chord、5 chord 去1 chord， 而5 chord 係最後嘅中轉站嘅話，可唔可以1 chord 去呢個2 chord 先再去呢個5 chord 咧？因為其實呢個5 chord 即係呢個5 chord 啫嘛，其實係通嘅喎，就好似你搭地鐵咁，太子站可以同時間係荃灣線同埋觀塘線嘅轉車站，咁5、7 chord 就好似一個轉車站咁樣。咁喺呢個原則底下呢，其實原來 C major 同 C minor， 我哋講緊呢個 parallel key 呢，啲 chord 上邊呢，其實係可以互換嘅。我哋只要達到去5 chord G7， 嚟中間個過程點樣行過去呢？係完全唔係一個問題嚟嘅。咁我哋可以睇一睇啲 example 啊。咁呢一個呢，就係最簡單嘅，就係4去1 chord 一個 plagal cadence， 或者就咁一個好簡單嘅 progression 4去1。咁呢個4去1呢，可以聽一聽。咁第一個4 chord 咧就係正常係 C major 裏邊嘅4 chord 啦 ，C major 裏邊嘅4 chord。咁第二個4 chord 咧係 C minor 裏邊嘅4 chord 嚟嘅。咁佢只係轉咗一個音，佢有少少好似類似變化音嘅嘢，但係其實係用緊佢 parallel key 嘅4 chord。咁呢啲 modal interchange 嘅 chord 咧，可以緊貼住本身diatonic major 嗰個 chord。轉去做 modal interchange， 再翻去你想去嘅 chord， 呢個係其中一個方法。甚至乎好似下邊咁樣啦，你可以完全地去 replace 一個 progression， 跟翻 minor 嘅 progression。呢一個咧係一個1 chord 啦，呢個係一個 flat 3 chord， 呢個我哋叫做 flat 6 chord， 呢個咧係4嘅 minor， 再去翻1 chord。咁中間呢3個 chord 咧都係 modal interchange 嘅 chord 嚟嘅。咩叫 flat 3？咩叫 flat 6咧？因為咧喺翻頭先呢個表嚟講咧，嗱3 chord 咧就係 E minor， 3 chord 係 E minor， 而對於 major 嚟講咧 ，E flat major 就好似對於 major chord， 即係喺 C major 嘅情況底下咧，佢就好似一個 flat 3係 scale 嘅 flat 3音去衍生嘅 chord。咁同樣道理咧，4 chord 都會6 chord 都會有呢個情況嘅。譬如6 chord 係 A minor，A flat chord 咧就係 flat 6 chord 啦。咁7 chord 都有 flat 7 chord 嘅，因為對於 major 同 minor 嚟講咧，3音、6音、7音就係佢哋嘅分別，就係 flat 3、flat 6、flat 7。咁所以呢一度嚟，我就會 label 去做 flat 3 chord、flat 6 chord， 4 chord 就用咗 minor 嘅4 chord。呢3個 chord 都係 modal interchange， 我哋可以聽一聽。咁呢啲 modal interchange 嘅 chord 都可以做轉位嘅。咁你可以睇一睇呢一個 example。咁係 D major 嘅1 chord 啦 ，D major 嘅 flat 6 chord，D major 嘅4 6 chord。呢個 flat 6係仲要第一轉位嘅4 6 chord， 再去2嘅第一轉位嘅 chord， 再去翻5。基本上佢成個過程咧就係6 4 2 5咁樣去。即係其實係一個dominant preparation 去翻5 chord， 但係其實個5 chord 因為係大家係 common 係一個 A chord 嚟噶嘛。
咁基本上佢就係行緊 minor 嘅 path，咁你可以聽一聽嘅。咁呢啲 chord 行起上嚟咧，其實咧個聲音變化係好大嘅。咁亦都喺浪漫時期嘅音樂咧，會經常會使用到呢啲咁樣嘅 modal interchange 嘅 chord。咁除咗呢一樣嘢之外咧，一 chord 有冇得 modal interchange 咧？其實係有嘅。我哋喺 cadence 裏邊5/1，如果係 minor key 嚟講5/1，大概1係 major 咗咧，我哋叫做 Picardy third。咁咧可以聽一聽呢個聲。咁呢一個1 chord 咧係 major 嘅1 chord， 呢啲係 minor 嘅4 chord 去 minor 嘅5 chord、7 chord。咁佢 resolve 咧就 resolve 咗去 major 嘅1 chord 啦。咁呢個咧係幾個短嘅 sample， 咁係啲 modal interchange 點用。咁下一條片咧會 show 唔同嘅 example 俾大家睇，喺真正嘅音樂裏邊啲 composer 係點樣去用 modal interchange 嘅。